Saatteki hızı 100 kilometreye aşan dronlar, hızlı, heyecanlı ve çok da teknolojik bir parkurda yapılan yarışlar ve tabii ki zamana, aynı zamanda da diğer drone pilotlarına karşı bir rekabet. İşte dünya çapında yaygınlaşan ve 10 binleri, 100 binleri peşinden sürükleyen bir yarış türü, spor türü drone yarışları. Biz de bu hafta Türkiye'de durum ne, drone pilotları nasıl hazırlanıyor, iyi bir drone yarış pilotu nasıl olunur onu araştırdık. Hız rekorları kırılacak bir bölüme hazır olun. Hızlı, heyecanlı, eğlenceli. Drone yarışları. Kimi zaman hızları saatte 150 kilometreye yaklaşabiliyor. Dünyanın dört bir yanında binlerce sporcu en iyisi olabilmek için yarışıyor. İyi bir drone yarış pilotu olmak için öncelikle çeşitli donanımlara sahip olmak lazım. Donanım derken sadece ekipmanı kastetmiyoruz. Hem teknik hem de kişisel donanımdan bahsediyoruz. Yani eğitim şart. Her yaştan insan bunun eğitimini alabilir. Bizim drone pilotu, FPV pilotu dediğimiz eğitimlerimiz 36 saat sürüyor. Uzun bir süreç. Bunun %60'ı pratik eğitim zaten. Biz şuna inanmıyoruz. Drone kodlama robotikte de gerçi öyle ama tamamen teoriyle bu işin eğitimi verilmez. Şu anda bizim verdiğimiz eğitim için %60-65 pratik mutlaka var. Drone pilotları bu eğitimi veriyor. Mutlaka önce bir uçuş prensipleri anlatılıyor, kanunlar anlatılıyor. Ondan sonra drone ve uçuş prensipleri anlatılıyor. Ondan sonra simülatör eğitimine geçiliyor. Ondan sonra gözlükle simülatör eğitimine geçiliyor, kumanda eğitimine geçiliyor. En sonunda 10 saatlik bir uçuş eğitimi var. Bu şekilde şu anda biz 5-6 okula yeni drone takımları kuruyoruz. Onlar da kendi kulüpleri üstünden bizim kuracağımız bir ikinci ligimiz olacak. Orada yarışmaya başlayacaklar. İkinci lig demeyelim, ona birleşik lig diyoruz. United Drone Races dedik. Oradan derece alanlar TDL yarışlarına katılmaya hak kazanacaklar. 3D modellemeden printerlara, hatta ileri mühendislik bilgisine kadar pek çok konuda bilgi, deneyim ve beceri sahibi olunması gerekiyor. Her pilotun kendi bulabildiği yere göre uçtuğu mekanlar var. Kimisi ormana gidiyor, kimisi bulduğu boş araziye gidip çalışıyor. İşte kendi engelleri olanlar var, onu yerleştirip orada engellerde çalışıyor. Şu an belli bir pist yok bunun için, insanların gidip çalışabileceği. Ben kendimden örnek vermem gerekirse bizim sitenin basketbol sahasında ben çalışıyorum. Orada kimse olmadığı zaman, özellikle sabah erken saatlerde orada minyatür kaleleri koyup İşte tek bir hareketi sürekli 4-5 dakika, zaten bizim pilimiz 3-4 dakikada yanıyor. 3-4 dakika boyunca tek bir hareketi çalışıyorum. Bu şekilde kendimi geliştiriyorum. Yarış pilotlarının en büyük yardımcıları simülatörler. Çok fazla pist var, yüzlerce ve insanların kendi yüklediği pistler de var. Sadece simülatörün içinde olan değil, custom olarak kişiselleştirilmiş pistler de var. Bunu siz İstediğiniz gibi zorlaştırabiliyorsunuz. Drone nereden girecek, nereden çıkacak, işte takla mı atacak, bunların hepsini siz önceden ayarlayabiliyorsunuz ve zorluk tamamen sizin bu yaptığınız pist dizilimine göre oluşuyor. Parkurlar da özel. Yarış öncesi hazırlıklar için parkurun simülasyonu yarışçılara sunuluyor. Yarışa katılmadan 10 gün önce biz pisti internetten simülatöre yüklüyoruz. İnternet üstünden simülatörden antrenman da yapabiliyorlar. Aynı pisti önce antrenman yapıp nasıl Formula 1 pilotları gitmeden, pisti tanımadan, görmeden yarışabiliyorsa bizimkiler de yarışabiliyorlar. Böylelikle fırsat eşitliği yakalatmaya çalışıyoruz. Yani İstanbul'da ise yarış, çocuklar hani gelip erken gelip antrenman yapmıyorlar. Hepsi aynı anda geliyor. Buradaki amaç pisti en kısa sürede tamamlamak. Sıralama turlarında zamana karşı yarışılıyor tek başına ya da iki pilot aynı anda çıkıyor. Zaman turları alınıyor. İkinci gün ise elemeler ve finaller yapılıyor. Yani dörderli çıkışlar başlıyor sıralama turlarındaki derecelerine göre. Dörder pilotlar kalkıyor. En son kalan 4 de işte 1-2-3 için yarışıyor. Burada biz birkaç bacak yapıyoruz. 3 heat yapıyoruz. Yani final yarışını 3 kere koşturuyoruz. Sebebi şu: fırsat eşitliği olsun diye. Çünkü kazası kırımı yüksek bir spor. Bir kere düştüyse hemen elimine olmasın diye.
İkincisi de drone yarışları çok kısa sürüyor. Yani 2 dakikayı bulmuyor tüm turları falan. Çünkü dronelar çok hızlı ve pilleri çok hızlı bitiyor. O yüzden biz zaten yarışlarda sırf yarış değil birçok etkinliğe de yer veriyoruz. Gözlük, kumanda ve drone. Yüksek koordinasyon gerektiren üçlü. Yarış pilotları o hızı takip edebilmek ve hata yapmamak için özel gözlükleri kullanmak durumunda. Görüntü aktarımının gecikmesiz olması için daha düşük kalite tercih ediliyor. Drone'dan gelen görüntü bize analog olarak gecikmesiz olarak geliyor. Yaklaşık işte 3 milisaniye, 4 milisaniye gibi gecikmeyle geliyor ve biz bu gecikme ne kadar azsa o kadar daha rahat uçuyoruz. Çünkü çok hızlı aletler, yani 100 kilometre hızla gidiyor bazen yarışlarda, çok düz bir parkur olduğunda 100 kilometreye çıkabiliyor ve bu kadar hızlı giden bir alette sizin tepki süreniz de çok önemli ve o görüntüyü alma süreniz de çok önemli. Şu da var, bu gözlüksüz kullanmaya çalıştığınızda o kadar hızlı giden bir aleti size doğru döndürdüğünüzde normal kumanda tamamen tersine dönüyor. O zaman o engelin içinden geçemezsiniz zaten. Bu yüzden FPV gözlük kullanıyoruz. Nasıl bir savaş uçağı pilotu nasıl uçağın içindeyse aynı görüntüyü alıyorlar. Biz de yarışlarımızda bu görüntüleri ekranlara vererek izleyicilerin de bu görüntüleri elde etmesini sağlıyoruz. Analog bir görüntü alıyorlar çünkü henüz o teknoloji daha o kadar gelişmedi. Analog görüntünün sebebi daha hızlı geliyor görüntü, daha yoğun olmadığı için. Onun için analog görüntü kullanıyorlar. DVR üstünden biz de bunları yayınlıyoruz. İşte böylesine eğlenceli ama bir o kadar da zor bir spor dalı drone yarışları. Hem teknolojiden hem de belli oranda mühendislikten anlamak gerekiyor. Ardından da çok çalışmayla beraber başarının kapıları açılıyor. Tabii ki teknoloji sayesinde.